بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Дала мукъ лахь вай тахана Ӏакъидатул Муслим. Бусалба стеган Ӏакъидат, цуьнан предубеждение, цо Далла гергахь дог тешаш дан дезаш, важиб хиллачу хьолехь цо дог тешаш дан дезаш долу хӀума дуй. Цунах лаьцна жайна дӀадолор ду вай, вай цхьаъ, шиъ, кхоъ ала мегар долуш вай хӀара болх дӀаболийначхьана Ӏакъидат жайнаш деша а дешна. Тахана хӀара жайно, хӀара жа бахьана хӀун ду? Иорданехь цхьа беркате муфтият ю, чу чохь баккхийра Ӏелам нах бу, къаьсттина суна сайтара хӀокху замангахь имам ШафиӀи мазхӀабехь, цара санна чӀогӀа говза а, нийса а, чотка а мазхӀаб чуьра жоп луш цхьа муфтият хир вуй те аьлла, иштта чохь баккхийра Ӏелам нах болуш иорданский муфтият ю иза, цара дина тӀаьхьарчу заман чохь дина жайна ду хӀара, бусалба нахана юкъара цхьа массарна доступный болуш болчу маттаца. Уьш кхин Ӏакъидатехь фатаваш луш, динчу хеттаршна жоьп луш арахецна жайна ду. ХӀара а, Дала мукъ лахь, вай тахана дӀа а долор ду. 10-й страница тӀера дуьйна дӀа, кхин хьалха дерг а жи вайн хан яццар дуьхьа, важный момент ю, и хьахаржина, хӀокху жайнах лаьцнарг дуьйцуш болх дӀаболор бу вай. وهذا الكتاب, боху 10-й страница тӀе, 10-чу агӀон тӀе, وهذا الكتاب, хӀара жайна, موجز, долчу жайна ду хӀара. يتناول مبادئ العقيدة الإسلامية, ислам Ӏакъидат, вай ислам динан яьккхина хилла шу вероубежденеш эр ду-кх вай. Церан мабадиъш, церан основаш чулоцуш, коьрта долу, бусалба стага шен дахарехь Далла гергахь цо дог тешадар важиб долу коьрта основаш юй, уьш чулоцуш жайна ду хӀара, муха чулоцу цо аьлча, بلفظ ميسر, атта дашца. ХӀара жайна дӀадеша доьзделчи, шен лафза, шен изложени, шен дешнаш атта долуш, Ӏибарат атта долуш, деша атта долуш, кхета атта долуш жайна ду хӀара. مع ذكر أدلة هذه العقائد. ТӀаккха вай Ӏакъаидаш, вероубежденеш, церан далилаш хьахадарца, ذكرا يسيرا, кӀеззиг дай далилаш даккхо, дукха далилаш даккхор дац. Дукха корта хьийзо, дукха къахьегийта, ницкъ бан нийят дац хӀокхеран. Вай главный долуш долу хӀуманаш ду, как первый уровнехь, тажвид бац, тавхьид Ӏилм хуьлийла иза, тажвид ала мегар ду-кх, фикъхӀ Ӏилм, тажвид Ӏилм, любой Ӏилмангахь, Ӏилман система юкъа хьаяхьаш, лахара жайнаш ду, юккъера жайнаш ду, лакхара жайнаш ду, первый, второй, третий уровнехь. Иштта первый уровнехь, Ӏилман атмосферехь а, юкъарчу нехан общество от атмосферехь а, массарна доступный долуш, тӀаккха шен уровнехь доступный боху ду-кх иза. ТӀаккха до лакхара математика мичахь хьоьху? Лакхара Ӏелам нахо хьоьху. Иштта цхьа вай санна долуш долчу пекъаршна, тӀаккха вай уровнехь болуш болчу нахана яздина жайна ду хӀара. دون تطويل أو تعقيد, дахдар доцуш, халдар доцуш, адиллаташ дуй хьахдечу заман чохь. ليكون, и хилийтархьама, ليكون كل امرئ, хӀора стаг хилийта, من نفسه على بصيرة. Шена дегӀан тӀехь дерг, ша хаа дезаш дерг дуй, ша сема хилийта, гуш хилийта ду, хӀоранна хаа деза хаийтархьама. ويتضمن هذا الموجز, хӀокху доцу жайно чулоцу, مذهب جمهور الأمة الإسلامية, вай исламский умматан дукхах болчу нехан мазхӀаб дуй, من أهل السنة والجماعة. И боху ду, бусалба нах хьалаьцча дукхах берш ахӀлу сунна вал жамаӀатах бу. Церан мазхӀаб ду хӀокху жайно чулоцуш дерриг. ТӀаккха и ахӀлу сунна вал жамаӀа представлять берш муьлш бу? الأشاعرة ومن وافقهم في مسائل العقيدة. АшаӀираш бу, имам Абул Хьасан ал-АшӀари, цуьнан мазхӀаб чу хьабаьхкина хилла болуш болу Ӏакъидатехь имамаш, я ашӀари бацахь, но в основах имам Абул Хьасан ал-АшӀари ашаӀирашна, ашӀари болчарна там беш, в основах Ӏакъидатехь, церан манхӀаж тӀехь, церан некъа тӀехь хьабогӀуш хилла болуш болу Ӏелам нехан, бусалба нехан некъ чулоцуш ду хӀара жайна. وما نورده في هذا الكتاب, хӀокху вай жайнахь далон дерг дуй, хӀокху жайнахь вай далош дерг, ثابت, сецна ду, في نصوص الكتاب والسنة, Къуръан аяташкахь, суннатехь сецнарг бен, кхин совнах хӀума дац цхьа вай далор долуш. Иштта нусуш ю уьш, иштта аяташ, хьадисаш ду уьш, المشتملة على الأدلة العقلية والنقلية. ТӀаккха рациональный а, Ӏакълий а, накълий а далил ду. Далил хӀун ду вай? Аргумент шу ю вай? Ӏакълий ю, рациональный, хьекъал агӀонгахьара довод шу яккхош, накълий, Насс, хьадис, аят. Оцу агӀонгахьара, тӀаккха доводаш ю кху яккхур йолуш. الدالة على, шаьш тӀенисвеш хила долуш долу доводаш, далилаш ду иша, على ما نذكره, вай хьахор долу. ХӀун ду аьлчи, من العقائد, Ӏакъидаташ ду. Ӏакъида, цуьнан жамӀ хӀун ду? Множественное число. Ӏакъаид. Ӏакъидат хӀун ду? Ахьа дагца Далла гергахь тешар ваджиб долуш долу. Масала, хӀара Ӏалам хьадис ду. И вай дог тешар ваджиб ду, Ӏалам кхоьллина ду аьлла. АллахӀ къадим ву, Ӏакъидат ду иза. АллахӀ шен хьалха йоцуш ву, ша хиларехь. ТӀаккха дагца вай тешо дезаш хӀума ду иза. من العقائد المقررة, сецна хила долуш долу Ӏакъидаташ дара уьш, في المذهب الأشعري, ашӀари мазхӀаб чохь, وما وافقه من مذاهب أهل السنة والجماعة. ТӀаккха ашӀари мазхӀабан там беш даьхкина хила долуш долу ахӀлу сунна вал жамаӀат мазхӀаб чохь, масала, имам Матуриди мазхӀаб хуьлийла иза, я ахӀлул хьадис мазхӀаб хуьлийла иза, Абул Хьасан АшӀари, цуьнан мадрасатан, цуьнан школанна там беш деана хила долу. وقد ألحقنا بآخر الكتاب, эхарехь вай тӀехь хӀун далий боху жайна чаккхенгахь, بعض المسائل الفقهية. ФикъхӀана вопрос дуй, не Ӏакъади вопрос, не Ӏакъидатца связанный вопрос, а чисто исламское право дуй, цуьнца фикъхӀанца связанный вопрос хьахдина боху. كحكم إيقاع التكفير على المسلمين لمجرد الشبهات. Масала, такфир бусулба нахана дар, деа цӀена шубхӀаташ бахьана долуш, шеконаш бахьана долуш, цхьа далил доцуш, бакъо йоцуш, цуьнан хьукм хӀун ду? Вот это о чём говорит? Такфир — это вопрос исламского права. Это вопрос обязанность правоведа, шариатского судья. Не мутакаллим, Ӏакъидат Ӏилман стаг вуй, цуьнан специализация дац такфир выносить дар. Мухьаддис вуй, цуьнан специализация яц и цуьнан мухьаддиси. ТӀаккха кхин мила вуй, муфассири. Только хьенан вазифат ду, хьенан роль ду, хьенан декхар ду такфир. Иза шариатский судья. Шариатский судья декхар ду иза. Шариатский судья иза Ӏелам стаг, факъихӀ хила везаш ву иза. А кому попало, налево-направо такфирш деш лела бакъо йолуш хӀума дац. Вайн тахана интернет-пространствехь вайна и гарийта ерриг, цхьацца Ӏилма доцуш болу жахӀил Ӏелам нах. ومفهوم البدعة, бидӀат хӀун ду, цуьнан понятие хӀун ю дийцина боху. БидӀат, конечно, Ӏакъидат вопросана связанный, Ӏакъидат вопросана связанный бидӀат ду, то есть хьо динах аравоккхуш дерг ду. ФикъхӀанас только связанный дерг ду, хьо динах ара ца воккхуш, хьо Ӏасалли чу вужуш. وما شابه ذلك, цунах тера дерш дийцина боху. وسبب ذلك, цуьнан бахьана хӀун ду боху? Именно и вопрос хьахдар оха жайнахь, то есть именно напрямую Ӏакъидат связанный дац уьш, фикъхӀ Ӏилман связанный ду уьш. Но кхузахь хӀун дина аьлча, وسبب ذلك أن بعض المخالفين, цхьаболу вайна дуьхьал берш буй, уьш болун дела, زعم, уьш дов кхайкхийна цара, утверждать деш бу уьш, أنها مسائل اعتقادية, Ӏакъидатаца связанный хаттарш, вопрос ду цара боху, на самом деле дац иза. وكانت عندهم, царна гергахь сабаб, бахьана хилла иза, في تكفير بعض المسلمين, цхьаболчу бусулба наха такфир дарехь бахьана хилла царна. Масала, тавассул, истигӀасат, цуьнан хьукм фикъхӀ жайнашкахь хьахдеш ду. Ӏакъида жайнашкахь хьахдеш дац. ХӀан, вукхара вопрос Ӏакъади ду иза, Ӏакъидат связанный вопрос ду иза, такфир дан деза аьлла, шайн гергара хӀумаш дуьйцу цара. ТӀаккха, أو تبديعهم, я цхьаболу бусулба нах бидӀат охӀланах бу алар, في العقيدة, Ӏакъидатехь. فاحتجنا, вай хьашт хилла, إلى ذكرها, уьш хьахдаре, и вопрос хьахдаре, والتنبيه, само яре, على القول الصواب فيها, оцу дешнашкахь, оцу вопрошкахь нийса хила долуш долчу дашан само е хьашт хили вай боху. وإن لم تكن من العقيدة في الأصل, в основе Ӏакъидат вопрос уьш ца хиллехь а, Ӏакъидатаца связанный ца хиллехь а. وصنيعنا في ذلك, оцу хьокъехь вай бина болуш бу боху. Хьанах тера боху аьлча, كصنيع بعض علمائنا, вай цхьаболчу Ӏеламнаха бина болуш бу балхе тера, المتقدمين, хьалха дӀабахана хилла болу, الذين, иштта Ӏеламнах бу уьш, أوردوا بعض مسائل, цхьаболу масаилаш далийна цара, الإمامة العظمى, хилафат, халиф вуй, и харжар хьокъехь. في كتب العقائد, Ӏакъидат жайнашкахь далийна-кх цара иза. على الرغم من كونها مسائل فقهية. И паччахь бусулбанийн юкъара, الإمامة العظمى бохург ду, главный халифат бусулбанийн паччахь харжар бохуш дерг дуй, иза муьлхачу фикъхӀангахь, исламский правахь, муьлхачу главахь связано ду иза. Имамат — это глава связана исламское право, не Ӏакъидат. ФикъхӀан связано ду иза. ШиӀиташ бац, цара и вопрос Ӏакъади, типа Ӏакъидат Ӏилманца, вероубеждение Ӏилманца связано долий, цара шайн жайнашкахь цигахь хьахдой. Цара цигахь хьахдеш долу дела, царна дуьхьал вер дахь, церан харцо билгалйина, бакъдерг хьахдар дуьхьа вай Ӏелам-наха Ӏакъида жайнехь принуждённо хьахдина-кх и. Уьш Ӏатӏийнехьара, цара фикъхӀ жайнашкахь хьахадина дуьтур долуш дара иза. وإنما جاء هذا العمل, хӀинца хӀара жайна дуй шаьш дина долу оцу иорданский муфтиятехь, хӀара Ӏамал еана, хӀара жайна дара деана, ليكون, хилийта, كل إنسان, хӀора адам, على بينة من أمره, шен балхана тӀехь билгал, عن تفكر وتدبر, ойланца, хьекъалца, ша Далла гергахьа, ша теша дезаш, ша хьалаца безаш болу нийса некъ Ӏакъидатехь муьлха болх бу те аьлла, и билгалдаккхар дуьхьа. Тахана дуккха разный тобанаш ма ю вайн, муьлхха-муьлххачу тобанна хьо тӀаьхьа ца вазийта. ТӀаккха ахьлу сунна вал джамаӀа, испокон веков, 1000 шо хьалха дуьйна дӀа, и мазхӀаб кхолла а делла. ТӀаккха три школы у нас представляют ахьлу сунна вал джамаӀа: аль-АшаӀира, валь-Матуридия, ва ахьлул хьадис аль-муфаввида. ТӀаккха оцу хӀора кхаа школе шен коьртехь лаьтташ имамаш бу, АшаӀира мадраса, цу школа коьртехь лаьтташ Абу аль-Хьасан аль-АшӀари ву, Матуридия, цу школа коьртехь лаьтташ, цу хьуьжар коьртехь лаьтташ Абу Мансур ал-Матуриди ву, ахьлу хьадис коьртехь лаьтташ имам Ахьмад ибн Хьанбал ву. Вот три школы, которые представляют ахьлу сунна вал джамаӀа. Современный ахьлу хьадис шаьш ду бохуш болу псевдосалафиты, адӀияу салафи, ваххабисташ, они не представляют ахьлу сунна вал джамаӀа. Уьш бусулба нахана юкъахьа тилла йолуш йолу цхьа тоба ю иза. Шаьш тилла а болуш, нах тилош болуш. Ахьлу сунна вал джамаӀах бац уьш. ХӀунда бац, вай доьшуш, вайна хьан билгалдер ду иза. امتثالا لأمر الله تعالى, Делан омрун муьтӀахь хилар дуьхьа иштта бина бу хӀара болх, хӀора стагана шен декхар хаийтархьама. ХӀора стагана хаа дезаш ду, Далла гергахьа ша тешар важиб дерг хӀун ду? Делах тешар, хьо тешнера аьлла теша везаш вац цо. Масала, вай дайша Дела цхьаъ винера аьлла, Дела цхьаъ веш ма дац вай. Вайна Дала дика дина, вай дай и АллахӀ Дела цхьаъ веш хилла. Цара вайна и Дела цхьаъ варан некъ хьеха, и нийса некъ болун дела вай дайша хьабеанарг, дага царна тешна-кх вай и АллахӀ Дела цхьаъ хилар, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилар. Кхеташ дуй вай? Дала хӀун боху? «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Хьуна хаийла боху, ты должен знать, Ӏилма хила деза хьоьгахь, и АллахӀ Дела цхьаъ хиларна. Вот, необходимо долуш долу Ӏакъидат Ӏилма дуй, и хаа деза боху маьӀна ду цуьнан. «واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم». «وإنما وجهنا الهمة», вай луьй тидам вай тӀеберзийна, именно لهذا الأمر, хӀокху балхана, хӀокху Ӏакъидат балхана. «لأن مبادئ العقيدة الإسلامية», ислам Ӏакъидатан основаш йолун дела, «أهم مقومات الحضارة الإسلامية العريقة». Вай кӀорге шира исламский цивилизаци, и цуьнан самый важный основосоставляющий исламский старинный древний цивилизаци юй, и кхоьллинарг, и цуьнан основосоставляющий, цуьнан коьрта арканех, цуьнан коьрта дакъошха, тӀаккха основы исламской вероубеждения ю боху. «وعليها», цу тӀе дуьхьал дона, «بني الفكر العقلي والفقهي», хьекъал фикра, фикъан фикра, «والأخلاقي», гӀиллакхан фикра, иман, ислам, ихсан, оцу Ӏакъидат основаш тӀе дуьхьал дона боху, «عند المسلم», бусулба нахана гергахь. «وهي الأساس في العمل القويم». Нийса хила йолуш йолу Ӏамалан бух Ӏакъидат бу. Хьан Ӏакъидат нийса дуй, хьан Ӏамал нийса ю. Хьан Ӏакъидат нийса даций, хьан тешар нийса даций, хьан Ӏамалх дан хӀума дац хьуна. «والخلق المستقيم», нийса хила долуш долчу гӀиллакхан бух и бу хьуна. Хьан Делах тешар, хьан Ӏакъидат нийса даций, хьан гӀиллакх нийса хир дац хьуна тӀаккха. «وهي منبع وحدة الأمة الإسلامية». Бух бу и, шовда ду и, и Ӏакъидат, цуьнан основаш, бусулба нехан цхьаллалин, единство исламской уммы. «ونصرها», цуьнан толамана, «وتمكينها», цуьнан чӀагӀаллина, исламский уммат, бусулба нехан толам, чӀагӀалла хир яц хьуна боху, нийса Делах тешар основаш тӀехь бен. Фундамент Делах тешарехь, основа, Ӏакъида, и нийса хила йиш ю хьан, цу тӀехь тӀедогӀуш дерг тӀаккха а нийса хир ду хьан боху. «وهي من قبل ذلك كله», и до этого бо, «وهي من قبل ذلك كله», цул а хьалха иза, «ومن بعده», цул тӀаьхьа, вай дийцинчул хьалха а, цул тӀаьхьа, «سبب في النجاة يوم القيامة», къематдийнахь хьалхавала бахьана ду иза боху. Хьан Ӏакъидат нийса ца хилахь хӀун хир ду? Декъаза вер ву эхартахь. «والفوز برضوان الله تعالى ورحمته», Дела реза хиларца хьо декъала хилар, Делан къинхетамца хьо декъала хиларна бахьана ду хьуна иза боху цо. «وقد حمل لواء العقيدة الإسلامية على مر تاريخ الإسلام». Вот ислам тарих хьайогӀуш мел ю, ислам Ӏакъидатан байракх кира а эцна, дӀаяьхьна боху, أعلام عدول ثقات, аӀлам. И лаьмнаш санна лекха а болуш. ТӀаккха байракх, лекха байракх, Ӏалам, я маьӀнангахь, я аӀлам, лаьмнийн маьӀнангахь. Иштта Ӏилманца шаьш билгал болу, Ӏилманца лаьмнаш санна шаьш лекха хила болуш болу Ӏелам нах, Ӏудулун, тӀаккха Ӏадалат бохуш долу сифат ду и шайгахь долуш, тӀаккха шаьш тешаме болуш, тешаллин шаьш мегаш болуш хила болуш болу, тӀаккха оцу баккхийчу Ӏелам наха вай исламский Ӏакъидатан байракх хьаеана цара боху вай ислам исторехь. بلغوا الحق, бакъдерг дӀакхачийна цара, للأجيال, тӀаьхьенашна, أحسن تبليغ, дукха хаза говза дика дӀакхачийна цара бакъо. فأول أولئك, уггар хьалхарнаш царех أصحاب رسول الله, Делан Элчан асхьабаш бу боху. Делан Элчан асхьабаш бу нийса хила долуш долу Ӏакъидат кхачо ма-деззара, шайна тӀаьхьа тӀебогӀуш, шайх тасахила беза хила болуш болчу табиӀинашка дӀакхачийна. أخذوه عن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанан хьаэцна цара и Ӏакъидат, صافية واضحة, цӀена, къегина билгал. ثم تبعهم من بعدهم, тӀаккха асхьабаш тӀаьхьабезна, царна тӀаьхьа тӀебогӀуш берш муьлш бу уьш? ТабиӀунаш буй бу. حتى دخلت في الإسلام, иштта хьадогӀуш ду иза, ислам дине чу бахкалц أمم, тайп-тайпана къаьмнаш, умматаш. لها فلسفات, церан разный философиш ю, وآراء غريبة, странный, тӀаккха عن منهج القرآن الكريم, Къуръанца йогӀуш йоцуш разный, странный, тӀаккха мнениш ю церан, философиш ю церан. وسنة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран суннатаца йогӀуш йоцуш, وإجماع علماء الأمة, ислам умматан ижмаӀ, бусалбанийн хила болуш болу бартанна, цуьнца йогӀуш йоцуш. ودخل مع هذه الآراء الغريبة, оцу странный, странный бохург ду, Къуръанца гена йолуш, Къуръанца йогӀуш йоцучу мнениш царна, بعض الشبه, цхьайолу шеконаш чу яьккхина боху тӀаккха. والمجادلات, девнаш, къийсамаш, спораш ю, дискуссиш. ТӀаккха في العقيدة الإسلامية, ислам Ӏакъидатан юкъе, тӀаккха и разный философиш, мнениш яьккхина а ца Ӏаш, шеконаш юкъе яьккхина-кх тӀаккха. Оцу шеконаш хӀун до? ГӀийла ийман дерг, Ӏакъидат гӀийла дерг, шен ийманах, шен Ӏакъидатах воху-воху цара. Цундела оцу философишка, оцу Къуръанца а, суннатца а ца йогӀуш йолуш йолу мненишка бусалба нах гал ца бахийта, Ӏамо дезаш ду нийса хила долуш долу Ӏакъидат. فصارت الحاجة, тӀаккха хьашт хилира, ملحة, дукха чӀогӀа, للدفاع عن العقيدة الإسلامية, исламский Ӏакъидат, тӀаккха и защищать ян, тӀаккха цуьнгахь гӀо даккха. وتخليصها, и маьрша яккха, кӀелхьаряккха, من كل شائبة, массо а сакхтах, массо а вочу ойланах, нийса йоцуш йолчу. ХӀунда, لتعود بيضاء نقية, кӀен, кӀай, цӀена, иштта, كأول عهدها بكتاب الله تعالى وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан китабца, элчан суннатца, хьалхарчу агӀонгахь асхьабаш болуш, табиӀинаш болуш муха дара, оцу хьоле и дӀайига, цӀена а йолуш, кӀай йолуш, и дӀанисъяре хьашт хили хьуна боху. فانتهض لذلك الأمر المهم, оцу важный болуш болчу оцу балхана гӀаьтти хьуна боху, الأئمة الأربعة الفقهاء, имам Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи, тӀаккха Ахьмад ибн Хьанбал, фукъахӀааш буй, уьш гӀевттира хьуна боху. ТӀаккха и Ӏакъидат хила ма-деззара, цуьнан чӀагӀо билгалъеш, и чӀагӀо яржош. ومن كان في زمنهم, церан заманахь хилла болуш болу Ӏелам нах а, فوضحوا بعض مسائل العقيدة, цхьадолу Ӏакъидат вопросаш билгалдехира цара, къагийра цара, шайн заман чохь яьржина хилла йолуш йолу шеконаш ю, уьш юха а еш, бакъдерг билгалдеш. وناظروا فيه المخالفين, шайна дуьхьал болу шайн оппоненташ буй, царна муназара йира цара, Ӏилман дискуссеш йира цара. وكتبوا في بعض القضايا, цхьадолчу вопросашкахь яздира цара. وألفوا, жайнаш дира цара, وعلموا, Ӏама а дира цара, дӀа а хьехира цара. وبقيت العقائد واضحة, Ӏакъидаташ, вероубежденеш, иштта билггал къегина йолуш хьайохьуш яра уьш, хьайохуш яра уьш боху, عند عامة المسلمين, тӀаккха общий юкъара бусалба нахана гергахь. لكن ظهرت الحاجة, бакъду делахь тӀаккха хьашт, цхьа хьашт гучуделира, нужда гучуелира, إلى تقرير العقائد, бусалба наха дог тешо дезаш долу и в области вероубеждений вопросаш, Ӏакъидаташ дуй, уьш ша чӀагӀдаре хьашт хилира боху. وبنائها, уьш дохаре, بناء نظريا علميا محكما, теоретически, научно, прочно фундамент научный вахьийларе хьашт хилира боху. ХӀунда, ليتمكن علماء الإسلام, ислам Ӏеламнех аьтто хилийта, من الرد, жоп даларехь а, шеконаш дуьхьалорехь а, على أي فلسفة, любой философи динца йогӀуш йоцуш йолу. عرجاء, астагӀа бохург ду, нийса йогӀуш йоцуш. أو شبهة عوجاء, тӀаккха шеко ю иза, Ӏовжа сеттина бохург ду иза. ТӀаккха нийса йоцуш йолу философи, нийса йоцуш йолу ойланаш, ну, и шеконаш ю цара яржош йолу. Оцу Ӏеламнаха и Ӏилма охьадиллар бахьана долуш, хӀокху заман чохь примерно атеисташ хуьлийла уьш, востоковедаш хуьлийла уьш, царна дуьхьал жоп муха дала деза охьадиллина лаьтташ Ӏилма ду-кх. فتصدى لهذا الواجب العظيم, оцу доккхаш хила долуш долчу важибан дӀахӀоьттира хьуна боху إمامان عظيمان, воккха ши имам. Боху, важиб дара иза боху, хӀунда аьлча любой Ӏакъидат роль хӀун ю? Ӏакъидат Ӏелимтаг вуй, мутакаллим олу-кх вай цуьнан, цуьнан роль хӀун ю? Цуьнан декхар хӀун ду? Дера ду. ТӀаккха далилца Ӏакъидат дуй, и чӀагӀдина охьадиллар, шеко юй дуьхьал ялош йолу, цунна жоп далар. Вот и ши декхар ду-кх цуьнан. Оцу и ши декхар кхочушдеш, и важиб шариӀатехь кхочушдеш гӀаьттина ши имам вара боху, من أهل السنة والجماعة. Ахьлу сунна вал жамаӀатах шаьш хилла волу. وهما, и шиъ, الإمام أبو الحسن الأشعري ву, والإمام أبو منصور الماتريدي ву. Абул-Хьасан АшӀари Иракехь цигахь гучуваьлла, тӀаккха Абу Мансур Матуриди до Узбекистанехь цигахь дӀавелла, цигахь гучуваьлла иза. Цу шинне замангахьа муӀтазила бидӀат охьла буй, уьш ша хилла чӀогӀа. Мулхьидунаш хилла, атеисташ хилла. Цу шинне тобана цара чӀогӀа дуьхьал болх бина. وكان كل منهما, цу шинне хӀора а вара, معتنيا بإقامة الأدلة على العقيدة الإسلامية, вай исламский Ӏакъидатана далилаш дӀахӀоттош, цуьнца занятый вара-кх и шиъ, занятый бохург ду, оцу и бара-кх цаьршимма беш хилла болуш болу болх. ودفع الشبه عنها. Ас иза хьалха дара вай, иза хьалха вай элира вай. Ӏакъидат Ӏелимтаг роль хӀун элира вай? Ӏакъидат далилца чӀагӀдина охьадиллар Ӏилманца, шеконаш дуьхьал жоп далар. Вот, ودفع الشبه عنها, оцу Ӏакъидатан дуьхьал ялош йолу шеконаш юй, уьш юхатохар, وتوضيحها, уьш къагина билгалъяхар. وتبعهما, цаьршинна тӀаьхьа вези, على ذلك, оцу некъан тӀехь, علماء الأمة, уммат Ӏелимнах, من بعدهم, оцу шина имамал тӀехь, царел тӀехь. حتى يومنا هذا, таханлера дийне кхаччалц хьабохуш бу уьш. فكانوا هم الجمهور, вай ислам умматаха дукхах берш бара-кх уьш. وقولهم, церан къовл, церан дош, هو القول المنصور, торийна долуш долу дош и ду хьуна боху. Торийна долуш долу дош, бусалба наха шена и толадарца гӀо дина долуш долу дош, бакъдолу дош и ду хьуна боху. وله الحظ الوافر, доккхах долуш долу дакъа ду хьуна цунна, من الأدلة, далилашха, والبراهين المعتبرة, тергам беш, лоруш долуш хилла долуш долчу барахӀинаш, хьуджаташ, далилашха. ХӀун далилаш ду уьш? من الأدلة العقلية, хьекъале далилаш, рациональный доводаш, والنصوص النقلية, накъл дина, Къуръан, суннат чуьра долуш долу адиллаташ. То есть оцу шина имамо, оцу Абул-Хьасан ал-АшӀари, Абу Мансур ал-Матуриди, и шиъ гӀаттар бахьана хӀун хилла? Ислам дин Ӏакъидат дуй, защищать деш, шеконаш юхатохуш, бидӀат охьа даьржина дела, шариӀатехь важиб хиллан дела, гӀаьттина и шиъ, Дала гӀаттийна и шиъ, шен дин Ӏакъидат лардеш. Ду дера доху чӀогӀа хӀетахь, цундела бен уьш гӀаттам ма бац уьш. Цаьршимма метод юкъа веккхаьккхинарг. Цаьршин общем церан кхо школа ю вецийна уьш, ахлул хьадис, ашаӀира, матуридия, цель цхьаъ ю церан, цель хӀун ю церан? Ӏакъидат лардар, Ӏалашдар, далилца охьадиллар, шеконаш гена яхар, нах гал ца болийта, нах нисбалийта. Цель хӀун ю? Коьрта и цель ю церан. Метод разный хилла церан. Оцу Ӏалашон, оцу Ахьмад ибн Хьанбал хьалха хилла, Абу Мансур Матуриди, Абул-Хьасан АшӀари разный меттигашкахь почти цхьана хенан чохь хилла. ТӀаккха второй, третий век хиджри хьайогӀуш йолу зама ю-кх иза. Четвёртый век, начало, кхалха а кхелхина и ши имам. 332, иштта оцу хенашкахь дуй. ХӀинца кхуза хьадалур ду вай. ТӀаккха цаьршимма хӀун дина? Къуръан чохь, суннат чохь накъли хьадеана хилла долуш долу доводаш дуй, Къуръан аят, Къуръан хьадис, это тоже является доводом. Оцу Къуръан чохь цхьа некъ бу, хьекъал меттах а доккхий, хьекъал агӀонгахьара бакъо гучуйоккхуш. Вот оцу чуьра, тӀаккха дуьнен чохь массара а къобалдеш долу хьекъал дуй. Оцу хьекъалца юкъахь хин йолуш массара а правилаш ю, хьекъал правилаш. Оцу Къуръан, суннат далил улле рациональный доводаш, Ӏакъли, накъли, ши некъ, ши далил вовшах а тоьхна, борьба йина-кх цара. ТӀаккха, амма Абул-Хьасан ал-АшӀари ю боху. توفي 321. Веана хӀара, третий векехь ши имам хилла, Абу Хьасан АшӀари, Абу Мансур Матуриди. ХӀинца توفي бо 321 хиджри кхелхина иза. فإمام ву хьуна иза, من أئمة الهدى, нийсонан имамашех, Делан динехь, Делан новкъехь, тӀаккха шаьш нисбелла а болуш, и нийсо яржош хилла болуш болчу бакъ имамех цхьа имам ву хьуна иза. وعالم كبير, воккха Ӏилманча ву хьуна, من سلالة الصحابي الجليل, сийлахь волуш волчу асхьабийн тӀаьхьенах ву хьуна иза, Аби Муса ал-АшӀари. Абу Муса ал-АшӀари вуй, цуьнан тӀаьхьенах ву иза. Ӏуьлла: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، يحبهم ويحبونه. Шу динах юхакхетахь, Дала кхин къам далур ду аьлла-кх, Далла а безаш, АллахӀ Деле а везаш. هم قومك аьлла боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, Абул Хьасан ал-АшӀарига. Абу Муса ал-АшӀарига. Сахьаби вуй, Абу Муса ал-АшӀари. Далла а безаш, Деле а везаш. Йеменера ма хилла уьш, оццул. Оццул чӀогӀа элчано хастийна долуш долу тайпа дуй, АшӀари. Цуьнан тӀаьхьенах хьавогӀуш ву-кх Абу ал-Хьасан ал-АшӀари. Уже а ву Абу Мансур ал-Матуриди ву, кхечу асхьабийн тӀаьхьенах хьавогӀуш. واسمه, цуьнан цӀе Ӏали ибн ИсмаӀил ю. ТӀаккха ибн Аби Бишр ибн Исхьакъ ибн Салим ибн ИсмаӀил ибн ӀабдуллахӀ ибн Муса ибн Билал ибн Аби Бурдата ибн Аби Муса ал-АшӀари тӀекхаччалц. قال تاج الدين السبكي الشافعي. Вай мазхӀаб чохь воккха имам ву Тажуддин ас-Субки. МазхӀаб чохь муджтахӀид волуш воккха имам вара, воккха Ӏелам стаг вара, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла: واعلم, хьуна хаийла, боху цо, طبقات الشافعي الكبرى, чу чохь и ШафиӀи мазхӀабехь ву аьлла цо, цундела къовсина и Хьанбали мазхӀабехь ву те, Малики мазхӀабехь ву те, ШафиӀи мазхӀабехь ву те аьлла. Вай чара, вай воккха имам волун дела, имам Субки шегара хӀумаш дуьйцур долуш вац, имам Субкичун гергахь ШафиӀи хилар. ШафиӀи хилар сецна, со галца шайх ана со ШафиӀи хилла аьлла моьттуш ву со. أنا لو أردنا, вай лиъча бакъволла, استيعاب مناقب الشيخ الأشعري. Абул Хьасан АшӀаричунна, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан дозаллаш, цуьнан манакъибаш вай дерриге уьш гулдан доьлчи, لضاقت بنا الأوراق. ТӀаккха жайнийн патарш тоьар ма дацара вай. وكلت الأقلام. Къоламаш хӀоьттина гӀелна дӀадоьр ма дара. Оццул дукха дара хьуна цуьнан уьш бац цуьнан, цуьнан хазаллий, цуьнан сийлаллий, цуьнан деза сифаташ дуй, уьш дийца доьлча вай. وأما أبو منصور الماتريدي، توفي 333 год, цул 12 шо тӀаьхьавелла иза. Абу Мансур ал-Матуриди. فمنسوب إلى بلدة بسمرقند, Самаркъандехь цигахь, цига виллина ву иза. واسمه, цуьнан цӀе Мухьаммад ибн Мухьаммад ибн Махьмуд ал-Хьанафи ал-Ансари. Хьанафи мазхӀабехь хилла иза, ансаршех ву иза, ويلقب بإمام الهدى, лакъаб ю цуьнан. Имамул ХӀуда олу цунах. Нийсонан имам. وينتهي نسبه, цуьнан дайшкахула тӀаьхьа мича кхочу, إلى الصحابي الجليل, сийлахьчу асхьаби Аби Айюб ал-Ансари, Турция дӀавиллина волу. Абу Айюб ал-Ансари тӀаьхьенах ву иза, رضي الله عنه تعالى. قال الإمام السبكي, цо аьлла, الشافعي رحمه الله تعالى, Абу Мансур Матуридих: كان إماما, имам вара иза. Имам мила ву? Нах шена тӀаьхьа бовлуш, шен замангахь, шен махкахь коьрта Ӏелам стаг ву иза. جليلا, сийлахь, مناضلا عن الدين, дин защищать деш, дин тӀе хӀуттуш хилла-кх иза. موطدا لعقائد أهل السنة. Суннат охӀлун Ӏакъидаташ чӀагӀъеш хилла-кх цо, далил царна Ӏилмахь долуш. قطع المعتزلة. МуӀтазилий бох хадийна дӀабаьккхина цо шен махкахь. وذوي البدع, бидӀат охӀлунна, кхуза бидӀат ма аьллинехь, кхуза лууш дерг, Ӏакъидатехь долуш ду бидӀат дуй, и самый кхеме ду, ахӀлул бидӀа уьш бу кхузахь буьйцуш дерриш. Хавариж хуьлийла уьш, муӀтазилаш хуьлийла уьш, мурджиаш хуьлийла уьш, жахӀмияш хуьлийла уьш. БидӀат охӀла буй уьш. ТӀаккха في مناظراتهم, шайн муназараташкахь, шайн дискуссешкахь, къовсамашкахь уьш церан букъ кагйина-кх цо. وخصمهم في محاوراتهم. ТӀаккха цаьрца дов дина цо, цаьрца къийсамашкахь уьш кӀелбитина цо, حتى أسكتهم, уьш дӀасоцабаллалц. Бага дуьрста доьллуш санна дӀакъовлина, бага хи дуьллуш санна, дуьрста дуьллуш санна дӀакъовлина цо церан багош дуй Ӏилманца. ومذهبه, цуьнан мазхӀаб, يمثل, тӀаккха цо представлять деш дерг хӀун ду аьлчи, امتداد لمذهب أبي حنيفة. Абу Хьанифат мазхӀаб дуй, продолжительность. То есть имам Абу Хьанифат мазхӀаб ду цо хьадахьаш дерг Ӏакъидатехь. وصاحبيه, цуьнан ши сахьиб вуй уллера волуш волу, الإمامين шаьш хилла волу, Абу Юсуф ва Мухьаммад ибн Хьасан. Имам, Делан Элчан, Ӏалайхиссалам, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар санна, оцу имам Абу Хьанифати воккха Ши имам хилла мазхӀаб чохь муджтахӀид волуш. Абу Юсуф ву, Мухьаммад ибн Хьасан аш-Шайбани. Оцу кхаанне Ӏакъидат ду Абу Мансур Матуридичо хьадеанарг. Оцу кхаанне Ӏакъидат ду имам ТӀахьавичо шайн жайнахь ма-аллара. Абу Хьанифатий, цуьнан ши сахьибий, Абу Юсуфий, Мухьаммад ибн Хьасан. ТӀаккха хӀун бу? Имам Абу Хьанифат 5-6 ша жима волчу хенахь сахьаби гина, табиӀи хилар сецна ду. ТӀаккха и Ӏакъидат шен бух болуш шен санад царна хьадогӀуш ду боху маьӀна ду цуьнан. Кхетий хьо? ТӀаккха بيان انتساب علماء العقيدة إلى الإمامين الأشعري والماتريدي. ХӀинца важный момент ю. ТӀаккха Ӏакъидат Ӏелам нах оцу шина имамаца тасабалар, хӀоттабалар дуй, и билгалдеш. وينبغي العلم, хаар тӀехь ду, أن الإمامين, ши имам хилар, أبا الحسن الأشعري وأبا منصور الماتريدي, и ши имам хилар, لم يقررا شيئا مخالفا للكتاب والسنة. Къуръанна, суннатана дуьхьал долуш, цу шиммо сацийна цхьа а хӀума дац. И хаар важиб ду-кх вайн боху цо. ينبغي бохург важиб ду боху ду кхузахь. Там бо, ينبغي бохуш дерг важиб боху маьӀненгахь долу, желательно боху маьӀненгахь долу, кхузахь дерг вайн хаар тӀехь ду боху цо. Оцу шина Ӏелам стага китабан, суннатан дуьхьал долуш цхьа а хӀума сацийна дац хьуна. بل كان علمهما، بل كان عملهما, цаьршинна Ӏамал яра хьуна боху бакъ ду, дуьхьал ма вацара и ши. И Ӏовха дуьхьал ца хилла ца Ӏаш, цаьршинна Ӏамал хӀун яра хьуна аьлча, الدفاع عن العقيدة الإسلامية, исламский Ӏакъидат защищать дер дара, цунна тӀехӀоттар дара. Иштта Ӏакъидат ю иза, المذكورة, ша хьахийна йолу, في الكتاب والسنة, Къуръан чохь, суннат чохь деана долу Ӏакъидат дуй. ТӀаккха воккха ши турпалхо хилла, оцу Ӏакъидатан тӀехӀоьттина хьавеана ши къонах ву ши. في الكتاب والسنة, Къуръан чохь, суннат чохь еана йолу Ӏакъида защищать деш. Муха защищать дина цаьршимма? على منهج النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран некъа тӀехь, وأصحابه, цуьнан асхьабийн некъа тӀехь, وتابعيهم, царна тӀаьхьабаьхкинчеран некъа тӀехь, من خير القرون, пайхамар тешалла дина хилла долуш долу кхо век дуй, кхо зама юй, цу замангахь хилла болу. فألفا في ذلك الكتب, оцу некъа тӀехь цу шина имамо жайнаш дина. وناظرا المخالفين, дуьхьал болчарна Ӏилманца дуьхьало йина, дискуссеш йина, муназара йина. وسعيا في تثبيت المؤمنين على تلك العقائد الصحيحة. Оцу нийса хилла долуш долчу Ӏакъидат тӀехь бусулба нах совцорехь, церан когаш, церан дегнаш совцош къа хьегна. فرزقهم الله تعالى القوة على ذلك, Дала цу тӀехь цаьршинна ницкъ а белла. وأمدهما فيه بخير مدد, уггар тоьлла гӀо, дика Дала гӀо а дина цаьршинна цу тӀехь. ثم تتابعت الأمة على ذلك, цу тӀехь уммат иштта хьадогӀуш дара оцу некъа тӀехь. والأمة باجتماعها, уммат ша гудаларца, على هذين الإمامين, оцу шина имаман некъа тӀехь, Абул Хьасан АшӀари, Абу Мансур Матуриди, أثبتت, уммато чӀагӀдина, сацийна, عدالتهما, и шиъ бусулба динехь, тӀаккха Ӏадалат бохуш долу, цаьршингара хӀума хьаэца а тешаллина, вало а тешаллина хӀотта, цаьршинна къамел тешаме хиларна Ӏадалат бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай терминология хьадис Ӏилмангахь далош, даккхий къинош летош воцуш, кегийчарна чувелла а воцуш, тӀаккха цаьршинна къамел хьаэца йиш йолуш, шайн къамелехь бакълуьйш, наха бакъвеш, тешаме лоруш волуш волу бохург ду-кх иза. ТӀаккха وصحة عملهما. Уммат дуй, оцу шина имаман тӀаьхьадазаро хӀун гайтина боху, и шиъ тешаме хилар, цаьршинна йина йолуш йолу Ӏамал юй, и нийса хилар гайтина-кх боху. ХӀунда? لأن الأمة, уммат долун дела, لا تجتمع على ضلالة, тилар тӀехь барт хир боцуш. كما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم, элчанан хьадисера тера, لا تجتمع أمتي على ضلالة, аьлла, элчано баьккхина кхаъ бу, Ӏалайхиссалату вассалам, ши уммат тилар тӀехь Дала барт сацуьйтур бац аьлла. Значит, уммат барт хилли оцу шина имаман тӀехь, значит, тӀаккха и ши имам бакъонан тӀехь ву, нийсонан тӀехь ву. Оцу шина имаман тӀаьхьа бовлуш берш бакъонан тӀехь бу, нийсонан тӀехь бу. والخلاف بين الإمامين, оцу шина имаман юкъахь йолу разногласие, хилаф яц иза. يسير, и легкий я йон, لفظي, значительный яц цунна, словесный йон, кхин цхьа метод разный ю цаьршинна. Маслак, метод разный ю цаьршинна, цель цхьаъ ю шин ма-аллара. في أغلب الأقوال, дукхах долуш долчу Оцу шина имама аьлла хилла долуш долу дукха дешнашкахь, цигахь цаьршинна юкъахь в основах религии, в основах акъиды разногласия яц цаьршинна. В основах акъиды разногласия хилча цхьамма вукхунна хьо я кафир ву ала дезар дара, или мубтадиӀ ву ала дезар дара. Цу шина мазхӀаб чохьа вовшенна такфир дан я табдиӀ дан йиш йолуш цхьа хӀума дац боху. Кхийтина вай? وذلك مصرح به عند العلماء. Иза къегина билгалдаьккхина ду Ӏеламнаха гергахь, иштта, الذين, иштта Ӏеламнах бу уьш, درسوا, шаьш ешна болу, الخلاف بينهما, оцу шина имамна юкъахь йолуш разногласие ешна цаьршимма. وألفوا فيه كتبا مشهورة, оцу шина имамна юкъахь йолуш разногласие шаьш, цу хьокъехь жайнаш дина цара. АшӀари мазхӀаб чохь, матуриди мазхӀаб чохь йолуш йолу разногласие шаьш йолуш. В итоге хӀун боху цара? Вай Ӏакъидат Ӏилма шина декъе делаш ду. Усулаш, основаш ду, фуруӀаш, ветвленный, второстепенный вопросаш ду. Усулашкахь, основашкахьа церан разногласие яц. Второстепенный вопросашкахьа церан разногласиеш ю, и хила мегаш ду. Но фикъхьангахь ю вай разногласиеш. Тоже Ӏакъидат Ӏилма шина декъе декъалуш ду. Основы и второстепенные вопросы. В основах у них нет разногласий. В второстепенных вопросах допускается разногласие. И ду. Наггахь цхьа дерг гӀазкхийн маттахь, дика вахкхета цунна Дела волларси. وقد أقر أهل الحديث. ХӀа, хӀинца ду вайн чӀогӀа важный момент ю. Ахлул хьадис муьлш бу вай элира, третья школа, которая представляет Ахлу Сунна валь Джама'а, во главе которой стоит имам Ахмад ибн Хьанбал, вай имам ШафиӀи мутаӀаллим хилла, мазхӀаб да хилла волуш волу. ТӀаккха ахлул хьадис муьлш бу? Делан Элчанера хьадисаш хьадуьйцуш, и хьадисаш нахе риваятан ва дираятан. Хьадисаш хьадалдо цара, царах бакъдерг доцург къагийна билгал доккху цара, оцу хьокъехь жайнаш, Ӏилманаш ду церан, хьадис охлу бу уьш. Цара отдельно хьадис охлунна, на самом деле, отдельно церан от ашӀаритов, от матуридитов, отдельно царна противоречащий Ӏакъидат дац церан. Вот именно в школе ашӀаритов и школе матуридитов есть мухьаддисы. У этих мухьаддисов есть вероубеждение, которое соответствует основам ашӀаризма и матуридизма. Кхетий вай? وقد أقر أهل الحديث من أهل السنة والجماعة. Ахлу сунна валь джамаӀатах болуш болу мухьаддисунаш, ахлул хьадисо мукъарло дина, للإمام الأشعري, имам АшӀарина мукъарло дина, وأصحابه, цуьнан накъосташна, цуьнан асхьабаш бохург ду, чу хьабаьхкина болуш болу Ӏелам нахана, мича хӀуманца мукъарло дина? بالفضل, дозаллица, والمكانة, сийлахь меттиг ю царна оцу некъа тӀехь, оцу Ӏилмангахь аьлла. فنقلوا عنهم, ахлул хьадисо оцу, тӀаккха имам АшӀаригара, цуьнан Ӏилман накъосташкара хьадийцина цара, передать дина цара. وترضوا عليهم رضي الله عنهم бохуш. Цаьргара цхьа къамел хьадалдой, Абул Хьасан АшӀаричо аьлла, имам Бакъилланичо аьлла, имамул Жувайничо аьлла, имамул ГӀазаличо аьлла, رضي الله عنهم, Дела реза хуьлда царна бохуш, церан къамел хьадуьйцуш, мухьаддисунаш, и къамел нийса хилар сацадеш, Дела реза хила бохуш, царна дуӀа деш, и رضي الله عنهم алар доккха маьӀна долуш ду. Дела реза хила эр дацара царна, уьш нийса некъа тӀехь шайна хеташ ца хилча. ودعوا لهم بالرحمة, Дала къинхетам бойла царах бохуш, доӀанаш дина цара. فهذا الإمام المحدث, хӀара имам ву шуна, мухьаддис волуш, البيهقي, имам Байхакъи мила ву? Шен замангахь коьрта мухьаддис ву иза. ШафиӀи мазхӀаб чохь воккха факъихӀ ву иза, Ӏилман ворда бу иза. ينقل عن الأشعري, имам АшӀаригара хьадалдо цо къамел. وابن فورك, воккха имам ву иза, имам генаваьлла а волуш, имам Абул Хьасан АшӀарин. في مواضع كثيرة في كتابه الكبير الأسماء والصفات бохуш. Байхакъичун Ӏакъидатехь الأسماء والصفات бохуш, чӀогӀа доккха жайна ду. Юха الاعتقاد والهداية إلى سبيل الرشاد бохуш, доккха жайна ду цуьнан. Доккха бохург ду, Ӏилман доккха ду. И ши жайна вай хьаставена дӀавахана волуш волу воккха Ӏилманча шайх Анас Шарфаевичо тахькъикъ дина арахецна ду. Хьалхо иӀтикъад арахецна цуьнан, асмаъ ва сифат кхушара араделла. Оцу шен асмаъ ва сифат жайнахьа, тӀаккха имам Байхакъичо, мухьаддис волуш волу, церан къамелаш хьадалдо цо. وينقل فيه, оцу жайнахь далдо цо хьа, فهمهما. ТӀаккха церан цу шинна кхетам, وتأويلاتهما, церан цу шинна таъвилаш, тӀаккха Абул Хьасан АшӀари, Ибн Фурак, и шиъ вуй, цаьршинна кхетам хьабалдо цо, цаьршинна мнение хьаялайо цо, церан таъвилаш хьадалдо цо, таъвил динчу меттехь дуй, راضيا بها, тӀаккха церан мненина, церан кхетамана реза а волуш, имам Байхакъичо. موافقا عليها, там беш волуш, церан мненешна реза а волуш. وما ذلك, и ма дац хьуна, إلا لصحة عقائدهما. Оцу имам Абул-Хьасан АшӀари, Ибн Фуракъ, цу шина имамийн Ӏакъидат нийса ду аьлла ша дог тесначул тӀаьхьа бен ма, цаьршинна Ӏакъидатан ша реза хиллачул тӀаьхьа бен ма, цаьршинна санна шен иштта цаьршинна Ӏакъидатан там беш, шен Ӏакъидат долун дела, далийна хьуна боху имам БайхӀакъичо. Цаьршинна къамел «Ал-Асма ва Сифат» олуш долчу шен жайнахь. وهذا الحافظ ابن عساكر. О, Ибн Ӏасакир. حافظ الدنيا ву, Сайд-Ӏали. حافظ الدنيا. Дуьнен чохь цул воккха мухьаддис вац. Исламский цул воккха историк вац. Воккха Ӏелам стаг ву иза. ТӀаккха ашӀари ву, муха хета хьуна? يبين, цо билгал ду, حقيقة عمل الإمامين الأشعري والماتريدي. Цо шен жайнахь билгал до цо. تبيين كذب المفتري فيما نسب إلى الإمام أبي الحسن الأشعري олуш жайна ду цо. И шайх Анасо тахькъикъ дина жайна ду шуна, чӀогӀа мощный жайна ду шуна. АшӀари Ӏакъидат чохь верг вуй, сунни верг вац. И жайна доцург сунни ца лоруш Ӏелам наха, оццул чӀогӀа жайна ду иза. ГӀалгӀайчохь Ӏелам наха долийна хьоьхуш ду иза. ТӀаккха оцу жайнахь боху цо, Хьафиз Ибн Ӏасакирс: إلى أن بلغت النوبة, тӀаккха рагӀ кхечира боху, إلى شيخنا, вай шайхе, أبي الحسن الأشعري رحمه الله, вай шайх боху цо. حافظ الدنيا ву, хьадис Ӏилмангахь хьафиз бохуш долу дарз, тӀаккха цу замангахь жайнашкахь яздина долуш долу, дукхах долуш долу хьадисаш дагахь хууш верг хьафиз ву. Большинство хьадисов он наизусть знает. Шен рижалашца, Делан Элчанна тӀе кхаччалца чӀогӀа лакхара дарж ду иза. Цу замангахь дуьнен чохь хӀокхуьнца нисво хьадис Ӏилмангахь Ӏелам стаг ца хилла Ибн Ӏасакир вуй. АшӀари ву-кх иза. ХӀо дуьнен чохь мел болу мухьаддисинаш Ӏилман цунна корта вахьтаьӀна хилла-кх, цуьнгара Ӏилманаш хьаоьцуш хилла-кх, цуьнгара Ӏилма хьаэцар доккха дозалла хеташ хилла-кх цара. ХӀа? Хилла. إلى أن بلغت النوبة إلى شيخنا أبي الحسن الأشعري رحمه الله. ТӀаккха рагӀ Абул-Хьасан АшӀари, вай шайх волчу, дозалла деш, ша цуьнга гуш вай шайх боху цо, ша цу некъа тӀехь вуй хоуьйтуш. Цунах лаьцна цо боху цо: «فلم يحدث في ديننا حدثا». Делан динахь цхьа а керла хӀума, противоречие шен цхьа а муькъ ца даьккхинера хьуна цо боху. «ولم يأت فيه ببدعة», оцу Делан динахь цхьа а бидӀат ца деанера хьуна боху Абул-Хьасан АшӀари. ХӀунда ваххабисташ ма олу, таймиюнаш, псевдосалафиташ ма олу, вай Абул-Хьасан АшӀари пичча юьту цара, эхарехь тоба дина, шен Ӏакъидатах юхавелира иза, салафи Ӏакъидатах хьавирзира бохуш, шаьшкара придумать йина сказкаш ю цара. ХӀо Ибн Ӏасакирс а, Байхьакъичара, оцу баккхийчу имамаша ма ца боху, акха, цуьнан два периода хилла-кх цуьнан, муӀтазили хилла иза, юха сунни хилла-кх цуьнах. ХӀокхара хӀун боху, муӀтазили вара иза, юха переход куллабия олу цу хьалха болуш болчу Ӏеламнехан Ӏакъидат тӀехь вара иза, и цара галлоруш ду, юха потом тоба а дина в конце, акха, цхьа чӀогӀа Ӏелам стаг вуй, ГӀазали валахь, кхин и саннарш бац, эхарехь тоба дина олу цара. Пичча бу цара, бичча берш нах шайна тӀеберзор дехь дуй. Типа Абул-Хьасан АшӀари, у него тоже был третий период в жизни. И сказка ду цара шайгара придумать дина. Так, имам Абул-Хьасан АшӀари чохь болуш болу мухьаккъикъунаша, лаккхарчу Ӏеламнаха, цхьамма дас ца аьлла-кх и. Ибн Таймия вена, тӀаккха цунна тӀаьхьа болуш болчара слепо, вслепую следовать деш берш бац, талла ца толлуш, бахьс ца деш, научный расследование, исследование ца еш, типа Ахьмад ибн Хьанбал мазхабе юхавирзира и бохуш, Ахьмад ибн Хьанбал шен законна Ӏакъида долуш хьавеана вара, но вайна хаа дезаш дерг Абул-Хьасан АшӀари, цуьнан Ӏакъидатехь шиъ период хилла, муӀтазили хилла, юха сунни хилла. Ваххабисташа дуьйцург цхьа а бакъ дац. Цара вайна бидӀат охӀла олу вайх. На самом деле уьш бу Ӏакъидатехь бидӀат охӀла. Бал, и хьалха боху цо, Делан динахь керла хӀума тешне ца даьккхинера цо юкъа. بل أخذ أقاويل الصحابة والتابعين ومن بعدهم. Асхьабийн дешнаш хьаэца, табиӀинийн дешнаш хьаэца, ومن بعدهم, царна тӀаьхьа баьржинчеран дешнаш хьаэца, муьлш бара уьш? من الأئمة في أصول الدين. ХӀокху усулуддинахь, хӀокху Ӏакъидат Ӏилмангахь, Ӏакъидат Ӏилманахь Ӏилмул калам олу, Ӏилмут тавхьид олу, усулуддин олу, дин бахкашкахь болуш болчу баккхийчу Ӏеламнехан дешнаш хьаэца, فنصرها, оцу дешнаш гӀо дина-кх цо, асхьабийн, табиӀинийн, имамашийн. Муха гӀо дина цо? بزيادة شرح وتبيين. Шархь сов даьккхина цо, объяснение алсам яьккхина цо, билгал дина цо, къага дина цо церан дешнаш. Къуръан аятций, хьадисций, хьекъале долу рациональный доводашций цхьаьна дуй. وأن ما قالوا في الأصول, тӀаккха оцу имамаш, асхьабаш, табиӀинаш, цара аьлла хилла долуш долу дешнаш дуй, في أصول области عقيدة, основах религии ислама. وجاء به الشرع. ШариӀато деана хилла долуш долу Къуръан чохь, пайхамар суннатехь, асхьабаш, табиӀинаш, цара Ӏакъидате хьадийцина долуш долу, всё, что связано с наукой Ӏакъиды, Къуръан чохь дерг, суннатехь дерг, асхьабийн дешнашкахь дерг, صحيح في العقول, хьекъалехь нийса ду хьуна иза боху. Хьекъал агӀонкахьара нийса ду хьуна. То есть ни Къуръан, ни сунна, ни сподвижники не противоречили здравому разуму. Нийса хилла долуш долу хьекъал дуй, цуьнца цхьаьна догӀуш ду хьуна иза аьлла. خلاف ما زعم أهل الأهواء. Ахлул ахвааш, цара кхайкхинчул дуьхьал дерг ду иза. Цара хӀун боху? من أن بعضه, динах цхьадерг, цхьадолу хьадисаш делахь, кхин делахь, لا يستقيم في الآراء, ненаш царна хьекъалехь цхьана нийсаш догӀуш дац уьш, цундела хьакъ делахь, дацахь, я раз таъвил деш хилла цара, я сахьихь дац олий, сахьихь дерг а дух тухуш хилла цара, къобал ца деш, хьекъалца догӀуш дац цара олий. Абул Хьасан АшӀарис хӀун дина? Цо хӀун дина? Бух болуш хьадеана хилла долуш долу хьадис дуй? Сахьабашкара хьадеана хилла долуш долу къамел дуй? Къуръан чохь сецна хилла долуш долу Ӏакъидат дуй? Шен маьӀний царна. Иза хьекъална дуьхьал доций, не противоречит Ӏакълу. Доказать дина-кх цо. Ахлул ахва муьлш бу? Ахлул бидӀати бу. ХӀава жамӀ ду ахва. ХӀава бохург ду хьан дегӀан безаман. Уьш бакъонна тӀаьхьа а ца тевжаш, шайн дегӀан безаман тӀаьхьа баьззан дела, далил хьа а ца оьцуш, шена лууш долчу хӀуманна уьш тӀаьхьа баьззан дела, ахлул ахва аьлла царах. فكان في بيانه, цо, имам Абул Хьасан АшӀари цо билгалдарехь, оцу ахлу бидӀатан, церан харцо, ахлу бидӀат, церан харцо билгалъеш. ТӀаккха Къуръан чохь, пайхамар суннатехь сахьихь долуш сецнарг хьекъал цхьанне кепара дуьхьал доций хоуьйтуш, хьекъалца догӀуш дуй хоуьйтуш. فكان في بيانه نصرة أقاويل من مضى من الأئمة. ТӀаккха цо дина долуш долу баян, цо дина долуш долу и билгалдар дарий, цуьнан объяснение ярий. Оцу хьалха дӀабахана хилла болуш болчу имамийн дешнаш дуй, царна гӀо дина хьуна цо. Масала, имам Абу Хьанифа санна, Суфьяну Саври санна, من أهل الكوفة. Суфьяну Саври, муджтахӀид мутлакъ, мазхӀаб да хилла, воккха Ӏелам стаг хилла, мухьаддис хилла, Куфат охӀлунера, Иракера цигара. Цо аьлла дешнаш, церан дешнаш гӀо хилира цуьнах. Церан дешнаш толийра цо. Уьш бакъ доказать дира цо. والأوزاعي وغيره من أهل الشام. АвзаӀи имам, муджтахӀид волуш, Шем махкахь хилла. Цара аьлла долчу дешнаш дуй, царна гӀо дира цо. Уьш защищать дира цо боху шен некъаца. ومالك والشافعي من الحرمين. Шина хьарамера. Имам ШафиӀи Маккахь кхиъна, дуьххьара юха Мадинате дӀавахана имам Маликица Ӏилма хьаэцна, тӀаккха шина хьарамера ши имам ву-кх и шиъ. ومن نحا نحوهما, тӀаккха церан некъа тӀехь тӀаьхьабаьзна хилла болуш болчу Ӏелимнехан дешнашна гӀо дара иза боху, من الحجاز, Хьиджаз махкара, وغيره, и боцчу кхечу махкара, من سائر البلاد, кхечу махкашкара, وكأحمد بن حنبل санна, وغيره من أهل الحديث, Ахьмад ибн Хьанбал волчу кхин хьадис охӀланах берш буй, церан дешнашна нусрат дира, тӀаккха уьш защитить дира цо, гӀо даьккхира цо цаьргахь. والليث بن سعد санна, وغيره, Лайс ибн СаӀд, воккха имам ву, шен заманахь мазхӀаб да хилла. وأبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري, мухьаддис, амирул муъминин волуш волу имам Бухари вуй, цуьнан Ӏакъидатана, цуьнан дешнашна гӀо хилира цуьнах. То есть он их тоже защитил боху цо, шен объясненица, шен мадрасаца, шен некъаца, шен школица имам Абул Хьасан АшӀарис. وأبي الحسن مسلم بن الحجاج النيسابوري. Бухари дӀаваьлча мила ву чӀогӀа верг? Муслим ву-кх. Цуьнан дешнаш толийра цо боху. Цаьрга гӀо даьккхира цо. إمامي أهل الآثار وحافظي السنن. Ши имам ву и ши боху. أهل الآثار. Ахлул асар бохучун жамӀ ду ахлул асар. Асар хӀун ду? Хьадис ду. ТӀаккха ахлул хьадис олу царах или ахлул асар олу царах? Сокращённо асария олу царах. АшӀария, матуридия, асария. Асар хӀун ду вай? Хьадис маьӀнигахь ду. Асар, хьадис, хабар, Ибн Хьаджар Аскъаланичо цхьа маьӀнигахь ду ма аьлли, иштта мусталахь хьадис. وحافظي السنن, сунанаш, хьадисийн дош долу суннаташ дуй, хьадис дуй. Оцу цигахь ши имам, ши хьафиз ву и ши боху. Хьафиз даржехь ма ву хьадис Ӏилмангахь. Бухари ву, тӀаккха Муслим ву. التي, иштта сунанаш ду уьш, عليها مدار الشرع. ШариӀат царна гондахьа хьийзаш ду-кх. ШариӀат ахкамаш оцу шина имамо далийна долуш долу хьадис гондахьа цу тӀе тевжина ду. رضي الله عنهم أجمعين. Массарна царна Дела реза хуьлда. То есть Хафиз Ибн Асакир говорит нам, что имам Абуль Хасан Ашъари со своим методом защитил мазхаб тех имамов, защитил слова тех имамов великих, как имам Абу Ханифа, Малик, Шафи, Ахмад, Суфьян Саури, Авзаи, Бухари, Муслим. ХӀинца оццул чӀогӀа тешалла деш ву шен заман коьрта Ӏелам стага Ибн Асакир Абул Хасан Ашъаричун. وذلك иза دأب من تصدى, и Ӏадат дара хьуна, من الأئمة, имамаша дӀахӀиттинчеран, في هذه الأمة, хӀокху умматехь, وصار رأسا, ша корта хилла, في العلم, Ӏилмангахь, корта хилла, дӀахӀиттина хилла болуш болчу Ӏеламнехан гӀиллакх дара хьуна иза боху, من أهل السنة, суннат охӀланаш шаьш хилла болу, في قديم الدهر وحديثه, хьалха дӀаяханчу замангахь, таханлерчу замангахь а. Бакъонна тӀехӀуьттуш, бакъо защищать деш, и Ӏадат дара церан, гӀиллакх дара церан. وبذلك, цуьнца, وعد سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано йина ваӀда ма ю вай. ХӀора замангахь бакъо чӀагӀъеш, тӀаккха харцо дӀатоттуш, Дала имамаш гӀиттор бу хӀора 100 шарахь аьлла. وعد سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم أمته, шен умматанна цо йина ваӀда ю иза. فيما روى عنه أبو هريرة رضي الله عنه. Абу ХӀурайрас цуьнгара хьадисана дош долчу хьадиса, أنه قال, цо аьлла хилар: يبعث الله لهذه الأمة, хӀокху умматан АллахӀ Дала ваийтур ву, على رأس كل 100 سنة, хӀора 100 шаран коьртехь, من يجدد لها دينها, шайн дин карладоккхуш. Дин карладаккхар боху маьӀна хӀун ду? Шен ослунга, шен бух тӀе нах тӀебуьгуш. ХӀора 100 шарахь Дала хӀара дин карладоккхуш, мужаддид, обновитель религии ваийтур ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха баьккхина болуш болу кхаъ бу иза. ХӀара тешалла, хӀара къамел Ибн Ӏасакирс «Табйин кадибил муфтари» олуш хилла долуш долчу шен жайнахь далийна ду. ومن بعد هذين الإمامين الجليلين, хӀара жайна ядина болуш болчу, тӀаккха Ӏелам наха тӀаккха хьадуьйцу кхин. ومن بعد هذين الإمامين الجليلين, хӀокху шина имамал тӀаьхьа сийлахь волуш волу Абул Хьасан Ашъари, Абу Муса ал-Матуриди, جاء أئمة أهل السنة, суннат охӀлун имамаш баьхкина, من طبقات الفقهاء والمحدثين والمفسرين, разные слои Ӏеламнех, фукъахӀаш, правоведаш, мухьаддисинаш, Къуръан толкователаш, وعلماء القراءات, 10 къираатехь доьссина долуш долу Къуръан, оцу къирааташкахь болуш болу Ӏеламнах, وأهل اللغة العربية, Ӏарб мотт буй, цуьнан Ӏеламнах, وعلماء العقيدة الإسلامية, Ӏакъидат ислам, Ӏеламнах, وأصول الفقه, وأصول الفقه, усул фикъхӀ, основы исламского права олуш хилла долуш долу Ӏилма дуй, оцу Ӏилмангахь, كالإمام الباقلاني санна, والحافظ ابن فورك санна, وأبي عمرو الداني санна, дукха баккхий имамаш бу уьш. ТӀаккха имам ал-Бакъилани Сайфус Суннати олуш хилла цуьнан. И веллачу заманчохь имам ахӀлу суннати велла аьлла хилла. БидӀат охӀлун паргӀат бовлуш, суннат охӀлу халча а хуьттуш, и кхелхачу дийнахь иштта тешалла дина цунна. Абу Ӏамр ад-Дани лугӀа волуш, къирааташах воккха имам волуш, Ӏелам стаг ву иза, Макки ибн Аби ТӀалиб, وإمام الحرمين الجويني، وحجة الإسلام الغزالي، والإمام النسفي، وفخر الدين الرازي، وعضد الدين الإيجي، ومحيي السنة البغوي، имам БагӀави, صاحب التفسير волуш волу, والعلاء البخاري، ومحي الدين النووي، имам Навави, وأمير المؤمنين في الحديث, хьадис Ӏилмангахь амирул муъминин ву аьлла шен даржа делла волу Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани, والإمام الحافظ البيهقي، والإمام السخاوي، والإمام السيوطي، والإمام البيضاوي، والحافظ العراقي، والعز بن عبد السلام, баккхийрий лаьмнаш санна Ӏелам нах бу хӀорш, والكمال بن الهمام, хьанафи мазхӀабехь хилла волу, وغيرهم ممن يطول الكلام ذكرهم, кхиберш вай дийца доьлча къамел долу чӀогӀа дахлур долуш ду. Коьрта-коьртаниг цхьа жима дакъа ду, оцу шина мазхӀаб чуьра хьабалийна, ашӀари ву иза, матуриди ву иза. وهؤلاء جميعا, хӀорш берриге, على مذهب أهل السنة والجماعة. И берриге имамаш, уьш ахӀлу сунна вал джамаӀа мазхӀабехь бу-кх уьш. إما الأشاعرة وإما الماتريدية. Я ашӀари мазхӀаб чохь бу уьш, я имам матуриди мазхӀаб чохь бу уьш. لم يحدثوا شيئا في الدين. Динехь цхьа а хӀума керла юкъа ца даьккхина шуна цара. وهم من أهل القبول, уьш бусалба наха къобалбечу нахах бу шуна уьш. Дала шайна къабул, къобалбо бохуш долу лаьтта тӀехь дӀаяздайтина. والهدى من أهل الهدى, нийсонан Делан динехь нисбеллачарах бу шуна уьш. عند جماهير الأمة الإسلامية, ислам умматан дукхах болуш болчу бусалба нахана, Ӏелам нахана гергахь. Джамахир хӀунда боху цо? Бусалба нахана юкъахь исламский уммат, цуьнан круг шуьйрох ю. АхӀлу сунна круг жима юткъо ю. Кхетий? Но ислам представляет сегодня ахӀлу сунна вал джамаӀа. Бусалба нахана юкъахь общем хьалаьцча шииташ бу, царна цхьа юкъахь цхьаберш куфралла деш белахь, тӀаккха хаваричаш бу, тӀаккха бидӀат охӀлунах, уьш бусулба ларахь. Но ахӀлу сунна вал джамаӀа Делан Элчанний, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабий, табиӀиний некъа тӀехь, Ӏакъидатехь, фикъхӀангахь, сулук, тасаввуфехь хьабаьхкина хила болуш болу бусулба нах бу. И некъ, вай ма-аллара, коьрта ши имам, Абул-Хьасан ал-АшӀари, Абу Мансур ал-Матуриди хилла, тӀаккха кхоалгӀаниг Ахьмад ибн Хьанбал ву, ахӀлул хьадис бохуш йолу мадрасат представлять деш. وإذا كان سلف الأمة, вай уммат салаф, праведный предшественникаш дӀабахана хила болу, قد ساروا على منهج معتدل, уьш нийса хила йолуш йолчу манхӀаж тӀехь, некъа тӀехь уьш дӀабахана хилча боху, يأخذ بالكتاب والسنة, Къуръан чуьра, суннат чуьра хьаоьцуш, Къуръанца, суннатца Ӏамал еш. وما أجمعت عليه الأمة, Къуръан чохь, суннат чохь сагардахь примерно إجماع الأمة, умматийн барт хила долуш долчу хӀуманна чуьра хьаоьцуш, цуьнца Ӏамал еш. وتتابعوا على ذلك خلفا عن سلف, иштта тӀаьхьара тӀаьхье, хьалхарчу хьалхенна тӀаьхьа а йолуш, иштта хьа а еана, вахьа а еана. Иштта хьабаьхкина хилча боху цо дӀабаханарш. فنحن أولى, вайна тӀех там болуш ду, وأحرى, тӀех хьакъ долуш ду хьуна, أن نواصل هذه المسيرة العلمية المباركة, и беркате Ӏилман некъ иштта дӀабахьар. ونلتزم الثوابت الإسلامية القطعية. الثوابت, ثابت, сецна хила долуш долу, чӀагӀделла, шеко йоцуш, ислам динехь сецна хила долуш долу Ӏакъидаташ, суннат чохь сецна хила болуш болу некъ, الثوابت олу цара الإسلامية. Цу тӀехь Ӏамал еш дӀадахар. وأن نسير على ما سار عليه علماؤنا السابقون. Хьалха дӀабахана хила болуш болчу Ӏелимнехан некъа тӀехь дӀадахар тӀехь ду вайн. لنكون, вай хилийтар дуьхьа, хилийтархьама, من الناجين أمام رب العالمين. Далла хьалха Ӏаламаш кхоьллина кхобуш хила волуш волчу, цунна хьалха вай декъала хила, вай хьалха довла. والله نسأل أن ينفع بهذا المختصر, хӀокху мухтасар доцца жайнаца, тӀаккха Деле пайда бар доьху вай, في العقيدة الإسلامية, хӀокху ислам Ӏакъида тӀехьара доцца аьнна долуш долу жайнах пайда бар доьху вай Деле. كما نفع بمنهج علماء الأمة المعتبرين, иштта Ӏелим нахана гергахьа лоруш болуш, шайна тӀетевжаш болуш болчу Ӏелим нехан манхӀажа некъах Дала пайда баре терра, من أهل المذاهب الأربعة хила болу. Диъ мазхӀаб охӀлунах хила болу Ӏелим нах, нах шайна тӀе а товш, шайн некъах беркат бан дина диний? Диъ мазхӀаб сохранённый дуй? КхидӀа болу сотнями муджтахӀидинаш, сотнями муджтахӀидинаш Ӏелим нах, церан мазхӀаб дайнакх, несохранённый. Далла лиъна, и виъ мазхӀаб да суннатах, суннат охӀлун болу. Церан школа ларъе. Далла лиъна хӀума ду иза. Дала хаьржина и. Шен Къуръан лардан, шен суннат лардан. الموافقين, шаьш там беш хила болу, لمنهج الإمامين الأشعري والماتريدي. Иштта виъ мазхӀаб чу хьабаьхкина болуш болу Ӏелим нах бу иша, оцу шина имамана, АшӀари, Матуриди некъанна там беш хьабаьхкина хила болу. وقد رتبنا الكلام, калама, къамел вай муха тартибехь, хьалха доккхуш, тӀаьхьа доккхуш, муха далийна вай боху, على مسائل العقيدة, Ӏакъидат вопрос дуй, и теманаш, цу тӀехь. في هذا الكتاب, хӀокху жайнахь, ضمن ثلاثة أبواب, кхо баб дуй, кхо глава ялийна вай боху. الإلهيات والنبوات والسمعيات. Вай хьалха Ӏакъидат доьшучу хенахь аьлла вай, Ӏакъидат Ӏамош коьрта кхо хӀума ду. Коьрта кхо богӀам бу. الإلهيات, АллахӀ Дела хьокъехь дерг, цуьнан сифаташ, цуьнан хьокъехь ваджиб дерг, цуьнан хьокъехь хила йиш йоцург, абсурдна дерг, цуьнан хьокъехь тарлуш дерг, цуьнан сифаташ дуьйцуш. نبوات, пайхамарш хьокъехь дерг, والسمعيات, тӀаккха самӀият шу ду, вай дог тешо а деш, гӀайбият, къайлаха деш ду иш. ТӀаккха вайна хезна хьакхаьчна хила долуш долу Къуръан некъаца, пайхамар суннат некъаца, Къуръан аят хуьлийла, хьадис хуьлийла, тӀаккха хьекъале цхьанний кепара аьтту бац оцу хӀуманна тӀекхиа. Единственное, хьекъало допускать до и мегаш хилар, хир тарлуш хилар, но обязывать ца до цо иза. Хьекъало допускает и мегаш хилар. Масала, ялсамани хилар, жоьжахати хилар, вай кхелхича гӀовторг хилар, вай хьекъале хаттар дичи, хьекъало Къуръан на стороне Ӏад дуьту вай, хьадис на стороне Ӏад дуьту вай. Просто чисто хьекъале хаттар дичи. Стаг велча гӀаттар, денвина гӀаттар, хьекъало обязательно лору или, возможно, допустимо лору? Допустимо лору. Обязательно ца лору. Хьекъало и гӀатто а тарло, ца гӀатто а тарло эр ду. Просто хьекъал хьукман цани. Но хьекъало джаиз лору кхи. Хьекъал хьукмангахьа каш чуьра гӀаттар невозможно хӀума дац кхи. Хьекъало тӀе ца дуьтуш хӀума дац. Масала, одно и то же время стаг дийна а, велла хилар. Дийна волуш, велла волуш хила йиш йолуш юй? Хьекъал хьукм ма боху. Абсурд ду боху аса. Невозможно хӀума ду-кх иза. Хьо или меттах ца волуш Ӏаш ву хьо, или меттах волуш ву хьо. Одно и то же время сецца а волуш, меттах волуш хила йиш юй? Невозможно. Хила йиш йолуш хӀума дац, или меттахваьлла хила везаш ву хьо движенехь, или тап аьлла, или соцунах а хилла, сецца Ӏаш хила везаш ву хьо. Дуьхь-дуьхьал хила долуш долу ши хӀума в одно и то же время цхьана меттехь цхьаьна гулдала йиш йолуш дац, اجتماع النقيضين олу цунах. ХӀума Ӏаьржий, кӀай хила йиш юй цхьаьна? ХӀинца хӀара пен кӀай буй? ХӀинца кӀай бу иза, одно и то же время Ӏаьржа бу иза аьлча, нах буьйлур ма бу цо. Эй, дӀавала, хьо хьекъал долуш вац, лар тӀехь вац эр ду. ТӀаккха хьекъале хаьттича, каш чуьра адам гӀаттар, цо возможный лору-кх, невозможный ца лору-кх, невозможный хӀума дац и, противоречие хӀума дац и хьекъал. Но важиб дой цо и? Обязательно ца до. Важиб хьан до иза? ШариӀат далил до. ШариӀато до и. Цундела шариӀат некъаш бен ца хаьа вайна. Цундела дуй, самӀияташ, вот, малайкаш хилар, къематде хилар, барт хоттург хилар, ялсамани хилар, жоьжахати хилар, сират, мизан, Ӏамал озар, хьисаб, самӀияташ олу царах. Къуръан чуьра, пайхамаран суннатера вайн хезчий, хиъчий бен ма, вайн тӀекхиа йиш йолуш хӀума дац и, кхоалгӀа глава ю иза, самӀияташ. ثم جعلنا تحت كل باب, хӀора бабан, хӀора глава кӀелахь Ӏунванаташ. Ӏунванат ал-масаил ал-мундариджа тахьта оцу. ХӀора бабан кӀелахьа масаилаш ду, масъала ду, хӀора масъалатан шен Ӏунван, шен название, Ӏунван дуьллу-кх цо. Масала, ийман масъалат ду. Оцу цуьнан связан мел долуш ду масъалатан шен-шен тема коьрте хьахайо цо. وقدمنا لهذه الأبواب, хӀокху вай юьйцур йолуш йолу абвабаш, илахӀияташ, нубувваташ, самӀияташ. بمقدمة, мукъаддимат ялийна вай боху, деш хьалха предисловие. تتعلق بمفهوم الإيمان, ийман бохуш дерг дуй, цуьнан маьӀна. Цуьнца связан ду, ийман бохург хӀун ду. Вайна мурджииташ юкъахь къастам беш хӀума ду и. Вайна ваххабисташ юкъахь къастам беш хӀума ду и. عند الأشاعرة, ашӀарийский школехь, ийман бохуш долчун маьӀна, вайна цунах лууш дерг вайн жайнашкара нийса кхета а кхеташ, хьан ца эцар бахьана долуш, ваххабисташ вайна мурджииташ олу, джахмиеш олу, джахмиты олу. ТӀаккха цара такфир до цара. Оцу тӀе а дохьий, вайна такфир до, тӀаккха вай бусулба ца хета цара. Вайна мурджииташна, джахмийташ юкъахь стигаланний латтанний юкъахь йолу башхо ю. И башхо вай жайнахь хьаоьцур ю потихоньку. Цундела и ийман бохуш долу хӀума, цуьнан маьӀна Ӏарб маттахь а, шариӀатехь а, и сов тӀех важный долун дела, предисловие цуьнца ялийна хӀокху Ӏелам наха. عند أهل السنة والجماعة. Ахьлу сунна вал джамаӀа гергахь, что себе значит иман? ХӀун ю цуьнан определение? ومعناه: لأنه أول واجب على المكلف, хӀунда аьлча мукаллафана уггар хьалха важиб дерг хӀун ду? Ийман дилар ду-кх. Дела вовзарций бен ма, хьан ийман ца хуьлу, маӀрифат ду иза. Дела вовзар, бакъдар ду иза. Ийман бохуш дерг хӀун ду? Иза الاعتقاد الجازم, тӀаккха مع الإذعان الباطني والتسليم الباطني, внутреннее полное повиновение. القبول الباطني, ийман бохург и ду. Ӏарб маттахь тасдикъ, бакъдар бохург ду, истилахь, шарӀахь ийман бохучун маьӀна, и АллахӀ Дела дагаца полностью цуьнан и ахь дагца и цхьаъ вар ду. Элча, Ӏалайхиссалам, дагца ахь и бакъвар ду, ахь и къобалвар ду, ахь цуьнан шариӀат къобалдар ду, ахь и тӀаьххьара ваийтина пайхамар хилар къобалдар ду, шеко йоцуш элчанера сецна хила долуш долу массо а хӀума, ахь и бакъ ду аьлла хьайн дагца тешадар, иза ийман ду. Ӏамал, еш йолу Ӏамал, хьан ийман связанный, Ӏамал ийманах ду, хьан ийман сов доккхуш. Ӏамал ахь кӀеззиг мел йо, къинош ахь мел лето, ийман лакха долуш, Ӏамал ахь сов мел йо, хаза мел йо, Делан дуьхьа чӀогӀа мел йо, хьан ийман лакха долуш, камил долуш, камил долуш. Ӏамаллий, ийманний вовшашна связь иштта ю. Ахьлу сунна вал джамаӀа гергахь хӀокхо, хӀокху жайна яздинчара, хаза Делан санна чӀогӀа цхьанне дийца шеко ца йуьтуш, ду чӀогӀа къегина вахь дуьллур ду. ТӀаккха вай шолгӀа дарс делахь, вай хан дӀаяхана, хӀара тӀех чӀогӀа важный Ӏилма ду, хӀокху чохь вай шадерриш я маьждигехь имамаш ду, я школехь духовникаш ду, тӀаккха нахана диканна-вонна хьалха девлла нах ду вай. Дешна стагана ХӀара Ӏакъидат, хӀара Ӏилма ца хиъчи, уггар хьалха Далла гергахь доккха къа латош ву иза. ТӀаккха цул совнаха деш стаг хилар царна, нахана юкъахь хьехам бечу заман чохь шегара далийта дезарг ца далийта хуур ду цунна, ша основам ислама, Ӏакъидатан дуьхьал болуш болу, бух боцу жайнашкахь беана хила болуш болу хьехамаш ша уьш бан ца безий хуур ду цунна, нахана нийса Ӏакъидат дӀахьеха хуур ду цунна, цхьа атеист валахь, цунна дуьхьал тӀом муха беза хуур ду цунна, цхьа бидӀат охӀлунах, цхьа ваххабист валахь, цунна дуьхьал муха къамел деза хуур ду цунна, бусалба нахах, жехӀил нахана нийса хила болуш болу некъ дӀахьеха хуур ду цунна. ХӀара вай беш хила болуш балхаца кхолагӀа Ӏакъидат жайна ду хӀара вай доьшуш деррига. ХӀара чӀогӀа цхьа доступный долуш, чӀогӀа цхьа пайден долуш, беркате долуш, вай и тешна предислови кхойуй, хӀокху чохь кхо хьан мел дийцина Ӏилма доккха Ӏилма ду-кх дуй, боккха боху бу-кх иза. На одном дыхании ала мегар долуш, чекхдели хӀара вай, хӀинца цхьана сахьтехь, 6 минутехь сов дӀадоьдуш ду хӀара вай дарс. Веза волчу АллахӀ Дала беркат дойла вай кхунах. Дала тавфикъ лойла вайна. Дала кхетам лойла вайна. Дала тӀаьхье беркат йойла вай. والحمد لله رب العالمين.